lḥenna. Yesselm Ṛebbi. Lukan akka ttilin imeslayen ḥlawen deg yexxamen n medden, ur ttilin ara iɣeblan. Ay argaz, nekk d tigejdit, kečč d ajgu alemmas. Ad nemɛawan, ad nemḥadar, ur d-iɣelli ara fell-aneɣ ssqef. Awal ḥlawen d ucmumeḥ, irennu-d ifadden i umdan. Win ara yi-d-yinin tella temtilt-im ur t-ttamneɣ ara. Ad iḥrez Ṛebbi wid i kem-iṛebban. Iḥrez-ik ula d kečč. La tid yifen, la tidak ifeɣ. Nekk daɣ ur xuṣṣeɣ ara, ttaɣeɣ-am awal. Acu yeǧǧan ttergigiɣ fell-ak? Ala, ɛeslama-k a sellak lewḥayel. D sellak n lewḥayel yerna s tidet. Anda telliḍ akka? Aql-i akken kan i d-kecmeɣ s axxam. Sawleɣ-ak-d ɣef win ay yettnadin lxedma i yelli-s. Ma yezwar-ak-id tajɛalt-if i nehder. Ṣṣbeḥ-agi i tt-id-issaweḍ s afus-iw, tedduɣ ad k-in-ssiwleɣ, aql-ak tessawleḍ. Akka i tteddun lecɣal. Tura tzemreḍ ad tessiwleḍ, ad s-tiniḍ ad iceggeɛ yelli-s ass lḥedd ad tebdu lxedma, ifra ccɣel-is. Tura mi negzem, ad s-ssiwleɣ. Akken ay argaz lɛali, nehder-it nɛawed-as. Ɣur-k anda teqqareḍ i ḥedd ssneɣ flan, ad qqimeɣ kan akka d uffir. Kkes aɣbel! Ihi akka, mi nɛedda yal yiwen ad iddem amur-is. Ar tufat! Ar tufat! Ilemẓi-agi neɣ a tameṭṭut, anda akka yerra ass-a? Susem kan a Krim ameɣbun meskin. Ad yeffeɣ ttnaṣfa n wass, ad yuɣal ttnaṣfa n yiḍ. Deg mi ara yeffeɣ, tasa-w ad tergigi fell-as amma yuɣal. Lukan mi ara d-yekker, ad irfed akruci, akal atan Allah ibarek, ayen tzerɛeḍ ad k-t-id-yerr. D Krimu ara terreḍ i nnqec. Ay, ay argaz, waqila tebda-k-id tidderwect. A Krimu, yebɣa lxedma uṣurdi. Lukan d win yeɣran, neɣ yesɛan ṣṣenɛa deg ufus-is, sɛiɣ leḥbab ad s-d-afeɣ amkan i s-iwulmen. Ur yeɣri, ur yesɛi ṣṣenɛa, xerṣum lukan yesɛa ṭṭwal n lxaṭer, ad t-serseɣ deg wabɛaḍ imukan d aɛessas. D tidet ay argaz, ḥess-as iqelleq-iyi. Mselxir a yemma. Ɛeslama-k a Krimu. Bikri imensi, attan tɛebbuḍt ur tesqaqay. Yella a mmi ɛzizen. Imensi sseḥmaɣ-t-id yuɣal semmeḍ, ɛawdeɣ-as-d wis sin semmeḍ, wis tlata icaḍ. Bezzaf a Krimu a mmi aɛezzer-agi tettɛezzireḍ. Ad k-d-yawi beɛḍ txessarin. Ugar ara aɣbel a yemma, yebda-yi-d ccib, ssneɣ ayen yelhan, ssneɣ ayen n diri. Neɣ a Krimu a mmi, ur tferrqeḍ ara gar wayen yelhan d wayen n diri. Abrid-agi d-tewwiḍ akka, ur yesɛi ara tameddit. I tura, kecmeɣ-d ad ččeɣ imensi neɣ ad ɛeddiɣ i ccṛab? Bnadem aṣewbi, ur ireggel ara ɣef lḥeqq. Ṣṣbeḥ-a i k-id-nebder nekk d baba-k. Yenna-d lweqt-agi yettḍeqqir di berra, ad iruḥ ad yesɛeddi di tebḥirt. Am kemm am netta ixuṣṣ-ik ulabuṛu. Amer-iyi-d ad ččeɣ imensi xir ma s-d-yeddiɣ takuzint-agi. Nekk ara yeẓrun taɛeqqayt n lbaṭaṭa, ad ttṛajuɣ i lweqt ad d-temɣi. Aḥay, aḥay. Anɛam ay argaz lɛali. Inɛem-ak lxir. Yella yiwen n lǧar Yewwi-d ṭumubil deg umaḍ-akin. Ur yebɣi ara ad tt-yerr, yebɣa ad tt-idwani, nniɣ-as ad k-d-rreɣ s wawal. D ccɣel isehlen, ad waliɣ acḥal i s-d-tekker i tejɛalt ara d-yefk. Lkaɣeḍ ara iɛeddin ɣef rebɛa xemsa lbiruwat, iḍher-ak lḥal, ad awin merra cwiṭ cwiṭ. Xdem leḥsab-ik, tiniḍ-iyi-d acḥal, nekk ad s-iniɣ. Yerbeḥ, ur gezzem ara. Yella yiwen n ccɣel ad t-nexdem ma yella tzemreḍ. Llan deg-s aṭas iṣurdiyen, acu kan, yiwen uḍar berra, wayeḍ i lḥebs. Iles imecḥen taḥramt. Izmer i lekdeb, izmer i nnker. Akken i d-ruḥent, ad tent-nmager. Nniɣ-ak, rreḥba teɛmer, ad tt-nekcem s yiles ḥlawen yeṭṭḍen tasedda. Mi d-heggaɣ isennanen, ɣumm-iten s leḥrir. Aha kan, d ayen i ḥemmleɣ deg wasmi meẓẓiyeɣ. Ǧǧiɣ-ak lehna. Awi tayeḍ. Ay argaz, acu tebɣiḍ ad k-id-niwleɣ? Ayen i d-nawleḍ d wi. Nneɛma ulac deg-s tiferni. D tidet. Acu kan, ḥemmleɣ mi d-tḍelbeḍ kra ad k-id-niwleɣ. Ẓriɣ tḥemmleḍ ad ččeɣ talqimt yeḥman, ad rseɣ taceṭṭiḍt zeddigen. Nekk diɣ mi ara qqimeɣ gar medden, ttzuxxuɣ yis-m. Uklaleɣ ad tzuxxeḍ yis-i. Uklaleɣ ad zuxxeɣ yis-k. Mlalen wulawen. Win mu yeɛǧib ara lḥal, yewwet aqerru-s ar lḥiḍ. Ad ibeɛɛed Rebbi fell-aneɣ imcumen. Nniɣ-am, deqqem ciṭuḥ Krimu. Ma d zzwaǧ ara t-id-iqeɛden, ad ɣ-imel taqcict, nekkni ad s-tt-id-nawi. Zzwaǧ-agi ur t-yesɛi ara akk di lbal-is. Ur k-as-d-mmeslayeɣ ɣef wayagi, ad yi-d-yečč. Bɣiɣ ad iqeɛɛed iman-is, ad ittixer i uɛeẓẓer-agi. Ncallah. A Krimu a mmi, yelli-s xalti-k d tifirellest. Ad ruḥeɣ, ncallah ad teqbel, yelha leqrar di temẓi. Waqil xerben am lexyuḍ. I teswiɛt-agi i lliɣ, ad d-awiɣ yelli-s medden i yi-ttɛeggic baba. Ccɣel-agi ur yettɛedday ara deg ccwari. Ɛni akka ara teqqimeḍ? Mi d-tewweḍ yelli-s n medden, ad tɛeqleḍ abrid-ik, ad tuɣaleḍ d aqerru n uxxam. Ad tmuqleḍ acu i izaden, acu i ineqsen. A yemma, teẓriḍ ḥemmleɣ-kem. Ur ttɛettib ara iman-im, kemm aql-ikem s lehlak n wul. Ad qeɛdeɣ iman-iw, syin ad nehder ɣef ccɣel-agi. Yerbeḥ, ad teqqim ar lebɣi-k. Lweqt err-it di lbal-ik, ur ɣetteb ur ɣeffel. Am ass-a, ncallah. Acu i k-yuɣen akka ass-a ay argaz? Atan ibeddel akk wudem-ik. D tidet ad d-iban ɣef wudem-iw. Teṭṭef-iyi lxelɛa. Lukan ttwaṭṭfeɣ, iḍarren-iw ad rkun i lḥebs. I lxir ncallah, ɣef acu? Qerriḥ di ddin. Win ibɣan zzyada ad yaf nneqsan. Qqaren-ak, ciṭuḥ ad ɣ-yekfu, aṭas ad t-nekfu. A tameṭṭut, nessen-itent merra. Yenna-yas Ccix Muḥend i yiwen ittcuffu izamaren: ma tḥebseḍ acuffu, Rebbi yeɛfu, ma ur teḥbiseḍ ara acuffu, Rebbi iceffu. Nniɣ-ak ay argaz, amcic daymen d amcic. Ddula am Rebbi. Ma tettwaṭṭfeḍ ɣef baba tqerḥani, cci-k merra ad tawi. Kečč ad d-tegriḍ di lḥebs, nekkni ad d-negri di berra. Wagi iban am yiṭij. Win yeččan tamṣaḍt tsekkurt, ur yeggan ara ɣef tmeṣṣaḍt-is. Ma tebɣiḍ ad tḍemneḍ yiwet tama, err-d axxam-agi fell-i. Ma tettwaṭṭfeḍ, ad txellṣeḍ lexṭiya-inek s lḥebs. Mi d-teffɣeḍ, axxam ad t-id-tafeḍ yella. Wagi d ṛṛay yifen akk leryuy. S uzekka d abrid ar nnuṭir, ad d-rreɣ kulci fell-am. Ɛawed-as leḥsab i wayen i d-nniɣ. Ma ur yeffiɣ ara fell-ak, ur d-nniɣ ara. Nniɣ-am, teddez tebrez, yefra ccɣel yernu igerrez. Amek ihi a yemma, yefra ccɣel, yuɣal-d uxxam ɣef yisem-im. Yuɣal-d ɣef yisem-iw. Axxam-inu, ala Rebbi i izemren ad yi-t-ikkes. Txedmeḍ yiwen leḥsab d ayen kan. Ḥess-as tessewhmeḍ-iyi. D yiwen leḥsab i yellan deg uqerruy-iw acḥal aya. Baba-k, lecɣal-is ad iqil Rebbi. Kečč aql-ak deg yiḍ ar iḍ. Qqareɣ-as ma temmutem, ad d-zedmen leɛmum-ik fell-i, ad iyi-ssufɣen ad awiɣ ifassen-iw ɣef uqerruy-iw. Ala a yemma, ur ttxemmim ara akka. Lxir d rrbeḥ, s teɣzi leɛmur-nneɣ merra. Bururu, deg yiḍ kan i yettferfir, akken kečč. Tin ɣas, baba-k d aqemmar. A ziɣ ini-d anwa yettaṭṭaf ara lweswas. D tidet, ilaq ad nbeddel tikli. Twalaḍ a tazerriɛa, ur s-teqqareḍ ara d idammen-iw. Ttqiss imeslayen-ik, d zzerriɛa-k, ad s-teqqareḍ mačči d idammen-iw. Ansi d-yekka ihi? A tameṭṭut, xzu cciṭan, mačči d ayagi i qesdeɣ. D acu tqesdeḍ ihi? A ziɣ ini-d amek i ttuṣerrafen imeslayen-agi? Astaɣfirullah. Ad s-tgeḍ lqid i yirs-ik. Acu ken-yuɣen? Ulac d acu yellan. Nekk kecmeɣ, kecc teffɣeḍ. Nniɣ-as i wacu ara yerwel fell-i. Ur bɣiɣ ara ad qqimeɣ yid-k, tettalaseḍ-iyi? Samḥet-iyi. Ruḥ ad ig Rebbi ur d-tebrineḍ ara. Ttḥadar iman-im a yemma, wagi ur s-xeddem ara azal. Yeɛǧib ara lḥal. Aɣ-imen Rebbi deg wayen yugaren aya. Aql-i deffir-k arma d asmi teǧǧiḍ tissit-agi. Tissit-agi s texriṭ-iw i tt-ttaɣeɣ, ur ssutureɣ ḥedd. Awal nniɣ-ak-t-id. Wigi beggsen-d ar uqerruy-iw, yernu ur zmireɣ ad xedmeɣ kra. Kullec gar ifassen-nsen. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Ikcem-d ar tkuzint, iɣal ad d-yaf amerbiḍ yewwa. S yixef-ik a mmi ɛzizen, ur iɛawed ad yečč nneɛma ifettusen-iw. Tɣeẓẓaḍ-as, iɣer ad iseww weḥd-s? Wellah ad d-ibren yicc-iw armi ctaqeɣ-as d akeččum ar tkuzint. Ah ya Krimu a mmi, d kečč kan i ttṛaǧuɣ ad d-timɣureḍ. Tura mi tewwḍeḍ d argaz, ad t-ibeɛɛed Rebbi fell-i akken yebɛed igenni ɣef lqaɛa. Ah ya yemma, lukan mačči d kemm. Zegren medden lebḥer ɣef teflukt, nekk ad zegreɣ ɣef texnact. Awi-d kan ad beɛdeɣ ur d-ttwaliɣ ara. Ad kerheɣ tamqeḍran. Amek akken i s-qqaren? A win ijebbden amrar, ixef-is ata da ɣur-i. Aql-i da, d nekk ara ifakken leḥsab-is. Azul. Azekka ad nemlil anda nemwalaf. I uzekka ur yi-ttraǧut ara. Yeṭṭef-iyi lehlak, wellah ar s temri refdeɣ iman-iw. Ad k-in-ceggɛeɣ amejjay s axxam. Ala, iwala-yi umejjay, yefka-yi ddwa. Lliɣ labas. Wellah ar lehlak, tikkelt-agi ar d nekk i t-id-iwwin s ufus-iw. Yerna tikkelt-agi wwiɣ-d sselɛa s waṭas. Lḥaṣun, ad k-icfu Rebbi, d ṣṣeḥḥa-k i izewren, ttḥadar iman-ik. Ttḥadaret iman-nwen ula d kunwi, ruḥ di lehna. Ur tezmirem ara ad texzum cciṭan-agi ikecmen gar-aneɣ? Ay ifukk uḥellel! Yal wa yessen nnfeɛ-is, ifuḥ yid-k iɣimi, dayen! Serkdet iman-nwen, ur ken-itteffeɣ ara leɛqel. S leɛqul-nneɣ i nella. Ẓer iman-ik kečč ma s leɛqel-ik i telliḍ. Wellah ar yi-tessnem, ala lxir i wen-ttbudduɣ. Suliɣ axxam teddurim, teččam teswam. Ar taggara tekkatem-iyi-d s yir awal. D wagi i d lxir ara yi-terrem. Nekk d tanekkart, d tazremt uqelmun. Ma telliḍ d argaz, bru-yi. Atan am fkeɣ inebran, imawlan mmuten, aytmaten ur ttḥadaren ara tawellit. Sers iman-im anda ara terreḍ. A nekk aql-i deg uxxam-iw. Ala Rebbi i izemren i yi-ssufeɣ syagi. Axemmem ɣef rrwiḥ-ik anda ara terreḍ. I tura, ɣef acu i tettnadim? Ad teffɣeḍ neɣ ad friɣ akerciw-ik? Semmḥet-iyi ur d-nniɣ ara. Ccah, ad k-yefk Rebbi lqewwa. Sers iman-im kemmi d tamuḍint, sers iman-im. Ur yi-d-teqqim ara tudert ad kemmleɣ d wigi. Ay aḍar ma deg kra, ad rewleɣ uqbel ad teddun fell-i. Ɣliɣ deg yiwet n tegnit, a Rebbi sellek-itt. Qqareɣ-as ahat wwiɣ ddnub. Seg wacu? Nekk d win iqqaren tabrat-is. Ur sɛiɣ ul ittbuddun ccer. Ur sɛiɣ sin wudmawen, ur sɛiɣ tiṭ iḥeqren. Amek armi sɛiɣ sin isennanen-agi deg uxxam-iw? Akken yebɣu yili lḥal, tella yiwet n tudert, tella yiwet n lmut. Nniɣ-ak a Krimu a mmi, ad k-fkeɣ ṛṛay. Ula d nekk akka i bɣiɣ. Teẓriḍ a yemma, akken kan qqimeɣ ɣer usemṣar, sɛegneɣ-as lḥaṛa-nneɣ deg portable, iwala-tt daxel berra, d wakal i s-d-yezzin, d ttjur n lfakya, d sin lebyur, yenna-d aṭas n yimɛellmen i yettnadin ɣef leḥwaṛi yecban tigi. Yerna amkan i d-tezga, teqreb ar wedrar, teqreb ar lebḥer. Tagi, ad d-tawi tacekkart iṣurdiyen. Ɣur-k ihi, kemmel ssuq d wergaz-agi. Leswaq-agi n tcekkart iṣurdiyen, ssneɣ-asen, yerna ur refdeɣ ur srusuɣ. Isemlal-iyi d win aya n lḥara, wwiɣ-d uṭṭun n tilifun-ines, nniɣ-as, d nekk ara k-ilixmen lweɛd i wakken ad d-truḥeḍ ad teẓreḍ lḥara. Nekk i xemmeɣ leḥsab-iw, uqbel ad d-awiɣ wagi ad iẓer lḥara, ad zzenzeɣ baba d werfiq-is ar iɣallen n laman. Xeddmen lehyuf. Kif d la drogue. Tagi d tamacahut lɛali. Mi s-nerra timeqyasin, nekk yid-k ad nexdem ccɣel di lɣerḍ-nneɣ. Twalaḍ a yemma-inu, i snat-tent ibnu Krimu. Lḥara ad d-tawi lparṭma i temdint, wa d-yagar lxir, ad kruɣ lmaḥel s ixeddamen-is. Krimu yuɣal d amɛellem, yemma taḥnint ad tt-swaniɣ, wa s-d-awiɣ ayen i s-yehwan. Baba ma yeffeɣ-d i lḥebs, ad d-yaf win yuɣen lḥara, netta ad t-yerren seg imi n tewwurt. A Urezqi, amek telliḍ? D amuḍin d ujeṭṭiḍ. Ncallah ad k-iɛeddi d afsas. Wellah ar nettɣiḍ. Anda terriḍ ad k-id-yerr lḥiḍ. Ẓriɣ yella ɣef medden akk lexṣaṣ. Ccetwa-agi d musemmiḍ. Akken yebɣu yiɣzif yiḍ. Ur leqrar ad yali wass. Aẓ akin a Ɛli. Hayya, ɛeddi, ɛeddi. Krimu! A Krimu! Awi-d a mmi taqerɛunt-nni n zzit. Acu i d-yewwin ar da? D zzit i m-d-wwiɣ. Ffeɣ-iyi! Ur k-ḥwaǧeɣ, ur ḥwaǧeɣ zzit-ik. Akka tura, xellṣeɣ-awen avoyage anda ur d-tuɣalem ara. A lǧar, di leɛnaya-k ɣiwel. Tedduɣ ad kecmeɣ s axxam, tewwet-iyi taraḥt lgaz. Krimu d yemma-s ṭṭsen. Dliɣ fell-asen. Ur ḥṣiɣ ma mmuten neɣ mazal deg-sen ṛṛuḥ. Ttxil-k ttɣawal. Ɣur-wet, anda akka tceɛlem trisiti. Xas akka ɣelqeɣ lgaz, fetḥeɣ ṭṭwaqi, ameɛna iwɛer lḥal.